Ko wai te waka? Ko Tahu Taxi. Mihi atu, mihi mai ki ngā hoa hou. Kia ora. Kahatia te waka kia ita, ita, mau tonu. Wait, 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 wait. Haramai rā tētahi āhua. Atu i tērā, he uri tēnei nō ngā iwi maha o te motu. Iwi maha, alright. Yeah. Nō ngā hau e whā. Kōrero atu. Lovely, hey? Kōrero mai. Kāre rātou i te whakapono he, he Māori ahau. Is she hard on you guys? Ooh, at times. Terea te waka, terea te reo. Kia kaha te Raptors. Āhuareka ana tērā te noho tahi a te tuakana me te teina. Ia mō ake tonu atu. Ka pai. Nau mai ngā whetū o te ao. Why do we do that? Hey? Ki te paepae kōrero a Tahu Taxi. Auē! That's Tahu Taxi.